Si es la primera vez que me ves, te invito a que te suscribas, le des like a este video y comenta algo que te haya gustado mucho de él. Hoy quiero tener el micrófono muy cerquita de mí para que se escuchen unos buenos mouth sounds. También recuerda seguirme en mis otras redes sociales como Instagram, TikTok y Facebook. Te quiero tocar toda la carita, toda la carita. Y lograr que te relajes mucho, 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 mucho. Para eso también voy a humedecer mis labios con esto. ¿Qué te parece? A ver, ¿qué tal? Sabe muy bien, la verdad. Vamos a ver si así logro hacer unos mouth sounds que te gusten mucho más. Relájate, relax, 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 relax. Si quieres puedes acercarte un poquitito más a mí. Acércate. Acércate un poquitito, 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 poquitito. Acércate un poquitito, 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 poquitito. Quiero que me prestes mucha, mucha atención a mí, ¿ok? No le prestes atención a esta luz. Solo presta atención a mi mano, ¿ok? No a la luz, sí a mi mano, ¿ok? Aquí a mi mano. No prestes atención a la luz. Solamente a mi mano. A mi mano. Muy bien. La luz. No, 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 no. Aquí a mi mano. A mi mano. A mi mano. Solamente a mi mano, ¿ok? No dejes que
A ver, pongo tu nombre. Perfecto. Ya sé que viniste por más speed painting y eso es lo que tengo para darte hoy. Quiero preguntarte qué tal está el clima en tu país, en tu ciudad, porque aquí, mira esto por favor, el calor en Medellín está tenaz. ¿Cómo te vas a ir sin ver mi gusano? Eso no se puede, amor. El gusanito del Santi. La verdad es un sonido que a mí en lo particular me encanta. ¿Te estás relajando o no? El sonido de la barba llevo haciéndolo más o menos 750 años y aún me lo piden como si fuera la primera vez que lo escucharan. Gracias por tanto. Bueno amor, espero que el video te haya
demasiada y necesites más aún para dormir, o simplemente quieras sentir más cosquillitas, pues para eso te tengo otros 500 videos, ok. Igual si este video te gustó y quieres más videos como este, es sencillo, dale like a este video y comenta: Santi, me encantó el video, quiero todos los videos así. Santi, me gustó mucho el video, quisiera más videos con esta temática. Y así pues yo sabré que te gustó mucho y pues yo tomaré medidas o cartas en el asunto y haré más videos para ti, para ti, para ti, para ti, para ti, para ti. Recuerda dejar tu like, eso es muy importante para mí, y gracias por ver el video hasta aquí, de verdad lo valoro y lo aprecio un montón. Nos vemos en el próximo video, que va a ser